פיין, אונז האלט מיר דא דף צדיק עמוד ב' די משנה, כל קרבנות הציבור והיחיד היום עשרה ימים שהם שבוע אחד שלשה ימים לעומר. פיין. איז אזוי, כל קרבנות הציבור והיחיד טעונין נסכים, וואס איז נסכים? דאס ווייסט מען שוין, מען רעדט שוין א שטיק צייט וועגן די נסכים, דאס איז די סולת מיט די שמן מיט די יין, וואס קומט צוזאמען מיט א קרבן פון א בהמה, so יעצט וועט מען זען וועלכע קרבנות האט מען געברענגט די נסכים. איז כל קרבנות הציבור והיחיד טעונין נסכים, אלע קרבנות דארפן נסכים חוץ מן הבכור והמעשר והפסח והחטאת והאשם. וואס בלייבט איבער? עולות, שלמים, תודות, עולות, שלמים, תודות, דאס first of all די זענען בכלל די majority פון די קרבנות וואס מענטשן ברענגן. basically די rule, די rule וואס מ'וועט שוין זען, די תמיד, יא דאס איז, דאס איז די קרבנות ציבור, רוב די קרבנות ציבור זענען תמידין basically, תמידין און מוספין. די vast majority פון קרבנות זענען די קרבנות, right? זענען זענען פיין. מ'וועט באלד זען די rule דא אין די גמרא. איז כל קרבנות הציבור והיחיד, טעונין נסכים חוץ מן הבכור והמעשר והפסח, והחטאת והאשם, אלא שחטאתו של מצורע והאשמו טעונין נסכים. so אפילו פון די חטאת והאשם וואס מ'האט געזאגט אז בדרך כלל חטאת און אשם באקומט נישט דא קיין נסכים, אבער א חטאת און אשם פון א מצורע האט יא נסכים. תנו רבנן ועשיתם אשה לה', דארט רעדט מען דארט די opening פסוקים אין די ענין פון נסכים, שטייט אזוי, ועשיתם אשה לה', יכול כל העולה לשם יטעון נסכים, אז יעדע זאך וואס גייט ארויף אויף די פייער, איז יעדע קרבן וואס גייט ארויף אויף די פייער דארף נסכים, און וועגן דעם אפילו מנחה וואס די קמיצה גייט ארויף אויף די מזבח, אויף די פייער, וואלט א מנחה אויך געדארפט האבן נסכים, תלמוד לומר, עולה, נאר א עולה. נאר נאר א נאר א א קרבן אזוי ווי א עולה. נו, שלמים מנין? ווייס איך אז א קרבן עולה דארף האבן נסכים. שלמים מנין תלמוד לומר זבח. תודה מנין תלמוד לומר או זבח. איז די או איז מוסיף אויכעט א תודה. ווייס איך שוין, עולה, תודה און שלמים. יכול שנאמר ביד בכור המעשר פסח עד ואשם, תלמוד לומר לפלא נדר בנדבה. בא בנדר ונדבה טעון נסכים. שאינו בא בנדר ונדבה אין טעון נסכים. משמע להוציא את האלה. פיין. איז א בכור, מעשר, פסח, חטאת, אשם זענען אלע קרבנות חובה. און היות א קרבן חובה איז נישט בא בנדר ונדבה איז האט ער נישט נסכים. אבער א עולה, א שלמים, עולה, שלמים, תודה, וואס זיי זענען בא בנדר ונדבה, זיי האבן יא נסכים. זאגט די גמרא. הוציא את החובות הבאות מחמת הרגל ברגל. נו, איז אויב אזוי, דו זאגסט מיך אז נאר א קרבן איז בא בנדר ונדבה, איז ומאי ניהו עולות ראיה שלמי חגיגה, עולות ראיה שלמי חגיגה, וואס זיי זענען עולות מיט שלמים'ס, איז לכאורה וואלטן זיי געדארפט זיין פטור, ווייל ס'איז א חובה, ס'איז דא א חיוב לא יראו פני ריקם, עס איז דא א מצוה צו ברענגן א עולת ראיה מיט שלמי חגיגה, איז וואלט איך געזאגט אז זיי דארפן נישט האבן קיין נסכים, ווייל זיי זענען א חובה, תלמוד לומר או במועדיכם, כל הבא במועדיכם טעון נסכים. נו, איז משמע להביא את האלה. איז אויב אזוי אוי, שעירי חטאת, הואיל ובאין חובה ברגל, איז די, אונז ווייסן מיר דאך אז אלע ימים טובים איז דא שעירים, איז די שעירים איז די יא שעיר חטאת שעיר אחד לחטאת, איז די שעיר זאל יא דארפן נסכים, פארוואס ווייל ס'איז בגדר במועדיכם, און אונז האבן דאך יעצט געזען אז די קרבנות חובה במועדים דארף האבן נסכים. תלמוד לומר, וכי תעשה בן בקר, בן בקר בכלל לא היה. ולמה יצא? נו, איז יצא, יא, דבר שהיה בכלל ויצא מכלל עולם, עד עליו תתקלקל יצא. אז יצא להקיש אליו, מה בן בקר מיוחד בא בנדר ונדבה? א בן בקר איז בא בנדר ונדבה, אף כל בא בנדר ונדבה, איז אזוי אויך יעדע זאך וואס איז בא בנדר ונדבה, איז וואס במינו איז בא בנדר ונדבה. יא, אבער א חטאת וואס איז נישט דא במינו בכלל, א נדר ונדבה, איז די חטאת הציבור דארף נישט האבן קיין קיין נסכים. לעשות ריח ניחוח לה' מן הבקר ומן הצאן, מה תלמוד לומר? וואס דארף שטיין ווידער מן הבקר או מן הצאן? לפי שנאמר עולה, שמיינו לפי עולת העוף, במשמע. תלמוד לומר מן הצאן דברי רבי יאשיה. רבי יונתן אומר. אינו צריך, הרי הוא אומר זבח ועוף, הרי הוא אומר זבח ועוף אינו זבח. איז אזוי, שטייט דא מן הבקר או מן הצאן. וואס איז דער מן הבקר או מן הצאן? זאגט רבי יונתן. I'm sorry, זאגט רבי יאשיה, ס'איז ממעט זיין א עוף. זאגט רבי יונתן, איך ברויך נישט, ווייל שטייט זבח, און עוף איז נישט קיין זבח. פיין, יא מ'שעכט עס נישט מיט א מעסער, מ'שעכט עס מיט א מליקה. אם כן מה אתה אומר למה נבקע מן הרצון? אה, איך זאג אריין א קליינע פיצי סוגיא דא. ס'דא א כלליות'דיגע מחלוקת רבי יונתן און רבי יאשיה, די צוויי גרויסע תלמידים פון רבי ישמעאל. ס'דא צוויי גרויסע, ס'דא א גרויסע מחלוקת, ווען ס'שטייט צוויי זאכן, מיינט עס בדרך כלל ביידע, ביז די פסוק איז מחלק, אדער מיינט עס אדער אדער, ביז די פסוק זאגט דיך אז ס'איז ביידע. יא, ס'איז א פארקערטע וועג פון אנקוקן ווען איך רעד דיך צוויי זאכן. איז לאמיר זען, זאגט ער אזוי, זאגט ר' יונתן, איך ברויך עס נישט האבן למעט עוף ווייל עוף איז נתמעט געווארן פון זבח, איז וואס וואס ברויך איך עס? איז לפי שנאמר אדם מקקר מקיים קרבן לה' מן הבהמה מן הבקר ומן הצאן, יכול האומר הרי עלי עולה, איינער זאגט הרי עלי עולה, איז דעמאלטס דארף ער ברענגן ביידע, ער דארף ברענגן מן הבקר ומן הצאן, יביא משניהם, תלמוד לומר ניין, מן הבקר או מן הצאן, רצה אחד מביא ורצה שניים מביא, ער קען ברענגען וואס ער וויל. זאגט די גמרא, איך פארשטיי נישט, רבי יונתן, פארוואס דארף ער האבן די או מחלק צו זיין? רבי יונתן למה לי קרא, האמר רבי יונתן'ס שיטה בדרך כלל איז אז עד שיפרט לך הכתוב יחדיו. רבי יונתן האלט אז איך דארף קיינמאל נישט האבן די או. מיך איז אפילו ווען רבי יונתן זעט צוויי זאכן אין א פסוק, זיין default איז אז ס'מיינט נאר איינע פון זיי. איז אויב אזוי וואס ברויך ער האבן א עקסטערע פסוק או? איך וואלט anyway נישט געזאגט מ'דארף האבן מן הבקר ומן הצאן. זאגט ער ניין, איצט זאגט דאך מען הואיל וכתיב ומן הצאן, כמאן דכתיב יחדיו דמי. די פראבלעם איז דא שטייט ביי קרבן עולה מן הבקר ומן הצאן, איז היות שטייט מן הבקר ומן הצאן די ו' זאגט אז א קרבן עולה די default איז ביידע, דארף ער האבן א עקסטערע פסוק אוי. זאגט מען פארקערט, ולרבי יאשיה דאמר אף על גב דלא כתיב יחדיו, כמאן דכתיב יחדיו דמי. איז ליבאי קרא. רבי יונתן וואס נוצט די פסוק מן הבקר ומן הצאן, I'm sorry, רבי יאשיה וואס נוצט די פסוק צו זאגן למעט עוף, לכאורה ער ברויך האבן די פסוק. פארוואס? וועגן לויט אים שטייט מן הבקר ומן הצאן מיינט עס ביידע, און אויב ס'מיינט ביידע איז יעדע מאל איינער זאגט הרי עלי עולה דארף ער ברענגען ביידע. זאגט דער ניין איך האב א אנדערע פסוק הכתיב אם עולה קרבנו מן הבקר ואם מן הצאן קרבנו ס'איז דא עקסטערע קרבנות ס'איז דא עקסטערע פסוקים און די פסוקים זאגן בפירוש אז ס'איז שייך צו ברענגען איינס אן דעם צווייטן און ממילא דארף איך נישט האבן די פסוק דא וואס איז ממעט אויף ואידך איצט געזאגט נאך מנהלים נישט מפרש אבער סתמא לייסער מיט א וויי כמשמע זאגט ער ניין. זאגט ר' יונתן צוריק, דאס אז דו האסט צוויי עקסטערע פסוקים ווייל יענער האט געזאגט הרי עלי עולה מן הבקר הרי עלי מן הצאן, אבער וואס איז אויב איינער זאגט הרי עלי עולה סתם, איז וואלט איך ווען געזאגט זאגט ר' יונתן, וואלט איך ווען געזאגט היות שטייט ומן הצאן, אז אויב איינער זאגט הרי עלי עולה סתם און איז נישט מפרש, איז דארף ער האבן ביידע, וועגן דעם איז ממעט אוי. Beautiful. אמר מר. תודה מנין. תלמוד לומר, או זבח. או זבח. די או איז מרבה אז א תודה דארף אויכעט נסכים. זאגט די גמרא, אטו תודה לאו זבח היא? ח. בעצם מ'וואלט ח. פרעגסט גוט. מה ראו, כאילו ס'איז א עכטע גמרא type פון שאלה. מה ראו להוציא, okay ווייל דאס איז א מין זבח, דאס איז נישט קיין מין זבח. די אמת איז דאס גייט די גמרא פרעגן, די גמרא גייט פרעגן וואס דארף איך האבן א עקסטערע לימוד? וואס דארף איך האבן א עקסטערע לימוד אויף תודה? לכאורה איז אין קלאר די זעלבע לימוד פון שלמים. אזוי ווי שלמים איז א זבח איז א תודה א זבח, לאמיר זען. אמר מר תודה מנין תלמוד לומר או זבח אטו תודה לאו זבח היא. איז סלקא דעתך אמינא הואיל ואיכא לחם בהדה לא תבעי נסכים, ער האט שוין נסכים כאילו, ער האט לחם, איז אז ער האט לחם דארף ער נישט נאך לחם, ער האט שוין סולת מיט שמן, וואס דארף ער האבן נאך? נו, זאגט די גמרא מאי שנא מאיל נזיר, דאיכא בהדיא לחם מבעי נסכים, נו, א איל נזיר האט דאך אויך ביידע, און ממילא וואלט איך נישט ממעט געווען תודה, זאגט די גמרא סלקא דעתך אמינא התם שני מינין, הכא ארבעה מינים, קא משמע לן, א נזיר האט דאך נאר צוויי מינים, עס קען זיין וועגן דעם דארף ער נאך האבן נסכים, אבער א תודה וואס האט ארבעה מינים וואלסטו עס ממעט געווען, ווען נישט, אוי. ולכתוב רחמנא לפלא נדר או בנדבה ולא בעי עולה, איז אויב ס'שטייט שוין לפלא נדר או נדבה, איז וואס דארף שטיין עולה, איך ווייס דאך אז עולה איז בא בנדר בנדבה. ואי לא כתב רחמנא עולה הוה אמינא, ועשיתם אשה לה' כלל, לפלא נדר או בנדבה פרט, לריח ניחוח זה וכולה כלל פרט כלל דדונא גדלקינא פרט מה פרט מפרש דבר שאינו בא על חטא, אף כל שאין בא על חטא. עס קומט די כלל ופרט וכלל ממעט זיין יעדע זאך וואס איז בא על חטא לפלא נדר ונדבה. נו, איז אוציא חטאת ואשם שאין באין על חטא. Okay. אבי בכור מעשר פסח שאין באין על חטא. תלמוד לומר עולה. זאג מיר ווען איך האב נישט עולה וואלט איך געהאט דא א perfect כלל ופרט וכלל, און די מסקנא פון די כלל ופרט וכלל וואלט געווען אז. א עולה טאקע דארף יא נדר דארף יא נסכים, אבער עס וואלט אויסגעקומען אז די בכורים, אבער די rule פון די כלל ופרט וכלל וואלט געווען עפעס איז נישט בעל חטא. און ממילא וואלט די מסקנא געווען אז בכורים מעשה פסח וואלט יעדער געדארפט נסכים. עס איז נישט אמת, די תורה וויל אז נישט. ממילא מוז שטיין עולה, און דאס גייט טוישן די dynamic פון די כלל ופרט וכלל. תלמוד לומר עולה. ריש דכתיב עולה, כלל ופרט מאי מערבת ביה. זאגט די גמרא למעשה דו גייסט בלייבן stuck דא מיט א כלל ופרט וכלל. זאגט די גמרא אזוי. מה פרט מפורש שאינו מחויב ועומד, אז ס'איז נישט אז ס'איז נישט מחויב יעצט צו ברענגן, אף כל שאינו מחויב ועומד. okay. להביא ולדות קדשים ותמורתן ועולה הבא מן המותרות ואשם שניתק לראיה וכל הזבחים שנזבחו שלא לשמה. אמרת לאמיר זען וואס דאס מיינט, גיב מיך א second. אז די אלע זאגט מען למעשה אזוי, אונז האבן דא א beautiful ברייתא, און די ברייתא האט גע cover ט אלע bases, אונז האמיר כמעט מפורש אין די פסוק יעדע מין קרבן אז ס'דארף האבן נסכים, למעשה א כלל ופרט וכלל קומט דאך מרבה זיין עפעס אנדערש, וואס נאך ביסטו מרבה? עולה שטייט בפירוש, שלמים, תודה, יעדע זאך איז בא בנדר ונדבה, אלעס שטייט דא. און וואס זענען מיר מרבה? לכאורה דארף מען דאך עפעס מרבה זיין. זאגט די גמרא, אונז זענען מיר מרבה אלע אנדערע קוואזי האלבע קרבנות וואס זענען פראבלעמאטיש. אזי ולדות קדשים לאמיר זאגן, און תמורתן, איינער געמאכט א תמורה פון א שלמים, איינער איז דא א ולד פון א שלמים, א עולה הבאה מן המותרות פון די איבעריגע געלט, די אלע זאכן וואס בעצם זענען שלמים זענען נישט לכתחילה געמאכט געווארן אלס שלמים'ס אדער אנדערע מיני קרבנות, נאכאלץ זיי דארפן האבן נסכים. השתא דאמרת עולה דרשה לפלא נדר או בנדבה למה לי. okay. אז וואס? יא, זאגסט דאך אז דא אין דער פסוק או מיינט מחלק צו זיין, איז וואס איז נדר או נדבה, וואס איז דער חילוק דא? יא, איצטריך, סלקא דעתך אמינא אדמייתי נדר ונדבה לא ליבעי נסכים, קא משמע לן דאייתי נדר לחודיה ליבעי נסכים ואייתי נדבה לחודיה ליתי נסכים. זאגט די גמרא, אונז זעמיר דאך דא אין די spirit פון זאגן אז או איז מחלק, איז אויב אזוי איז וואס איז או ביי נדר ונדבה מחלק? זאגט די גמרא זייער simple, אויב נישט וואלט געווען א הוה אמינא דו דארפסט ברענגען סיי נדר און סיי נדבה נאר יעמאלט איז דא נסכים, מה שאין כן אויב דו ברענגסט איינס אויף אמאל דארפסט נישט קיין נסכים. גמרא או זאגט יא אדער אדער. זאגט די גמרא דאס איז די וואס איך האב פריער געזאגט הניחא לרבי יאשיה וואס זאגט אז אייביג איז די default ביידע עד שיפרט לך הכתוב איינע פון זיי ממילא דא דא מוז מען האבן או ווייל ווען נישט או וואלט איך טאקע ווען אזוי געזאגט אבער לויט רבי יונתן וואלט איך טאקע וואלט איך קיינמאל נישט אזוי געזאגט. לויט רבי יונתן איז אייביג די default אז באזונדער יעדער איינער. זאגט מיר זאגט איך מיין אייתי נדר לחודיה ליבעי נסכים אייתי נדבה לחודיה ליבעי נסכים אבער אייתי נדר ונדבה תזכה בנסכים לחד איז פארקערט זאגט די גמרא לויט אים או קומט זיי צוזאמען צו ברענגען ווייל דו וואלסט געמיינט לויט רבי יונתן אז אוודאי יעדער באזונדער דארף האבן נסכים וואס האב איך געברענגט ביידע צוזאמען אפשר זאל ער נאר דארפן איין נסכים קא משמע לן א איבעריגע או אז ער ברענגט אויך נסכים אויף יעדער אז ער ברענגט נסכים ווען ער ברענגט ביידע ברענגט ער באזונדער אויף יעדע איינס נסכים. זאגט מיר או במועדיכם למה לי. וואס דארף שטיין דא או במועדיכם? זאגט מיר אזוי, סא וואס איז די קשיא? איז האט מען דאך מסביר געווען ווייל ס'איז בא בחובה. לאמיר זען, סלקא דעתך אמינא הני מילי דקא מייתי עולה בנדר ושלמים בנדבה, אי נמי איפכא, אבל היכא דקא מייתי עולה ושלמים בנדר, אי נמי עולה ושלמים בנדבה. שם נדר אחד ושם נדבה אחת הוא ותזכה להם נסכים לחד קא משמע לן, אה די או פון במועדיכם, sorry נישט די במועדיכם אליין, sorry, די או במועדיכם למה לי, מועדיכם האט מען שוין געזאגט אז מען דארף האבן מועדיכם, פארוואס? צו אז די קרבנות חובה הבאים ברגל אז זיי דארפן האבן נסכים, ווייל ביז יעצט האט מען דאך נאר געזאגט הבאים בנדר ונדבה, וואס איז מיט וואס איז מיט עולות ושלמים'ס וואס זענען בא בחובה, איז דאס די מועדיכם, אבער וואס איז די או? די או, אונז זעמיר דאך דא אין די spirit פון דרש'ענען יעדע או, און וואס קומט די או במועדים מוסיף צו זיין? זאגט די גמרא סלקא דעתך אמינא הני מילי אז מ'דארף האבן נסכים דקא מייתי עולה בנדר ושלמים בנדבה אי נמי איפכא, וואס איז אויב דו ברענגסט איין קרבן בנדר און איין קרבן בנדבה, דעמאלטס דארף יעדער איינער האבן א עקסטערע, אבער אויב דו ברענגסט צוויי נדרים, meaning איינס א עולה און איינס א שלמים, אדער צוויי נדבות, איינס א עולה און איינס א שלמים, איז דעמאלטס איז גענוג איינס. אבל היכא דקא מייתי עולה ושלמים בנדר, אי נמי עולה ושלמים בנדבה, שם נדר אחד ושם נדבה אחת, ותיזכי ליה בנסכים דחד, קא משמע לן, או במועדיכם. אז ווייל במועדים איז דאך דא איינס א עולה מיט איינס א שלמים, און און ממילא איז די או איז מוסיף אז אפילו ווען דו ברענגסט א עולה מיט א שלמים פאר אנדערע סיבות איז אויכעט איז אויכעט meaning דארט ביי מועדים זענען ביידע בא בחובה, איז אויב זאגסטו אז אפילו זענען נישט ביידע אין די זעלבע מין ענין, ווייל דארט ווייל במועדיכם אליין זענען זיי ביידע בא בחובה, אבער וואס איז אויב זיי קומען מיט פאר עקסטערע סיבות, איינס איז בנדר איינס איז נדבה, איז אויב במועדיכם זאגט עס אפילו הכי גייט יעדער איינער דארפן האבן א עקסטערע נסכים. וכי תעשה בן בקר או זבח למה לי. איצטריך. סלקא דעתך אמינא הני מילי היכא דקא מייתי עולה ושלמים בנדר אי נמי עולה ושלמים בנדבה, אבל היכא דקא מייתי שתי עולות, חדא בנדר וחדא בנדבה, אי נמי שני שלמים, אחד בנדר ואחד בנדבה, אימא שם שלמים אחת שם עולה אחת היא ותיזכי בנסכים דחד קא משמע לן. so דאס איז זייער ענדליך צו די פריערדיגע, נאר פריער האט מען געזאגט ווען האסט א עולה מיט א שלמים בנדר און עולה ושלמים בנדבה, דא זאגט מען ניין איך האב צוויי עולות און צוויי שלמים, ס'קען זיין ווען דארף איך ברענגען נסכים אויף יעדע איינס אויב זענען צוויי אנדערע קרבנות, צוויי איינס א עולה איינס א שלמים, פיין, אפילו איינס אפילו זענען ביידע בנדר און ביידע בנדבה, אבער למעשה איינס א עולה איינס א שלמים, וואס איז אויב דו האסט צוויי עולות? איינס נדר איינס נדבה, קא משמע לן אז זיי דארפן אויך האבן אפילו צוויי עולות און צוויי שלמים'ס דארפן יעדער איינער האבן א עקסטערע דאס. לפעל הנדר לפעל הנדר אוי שלמים למה לי? לפעל הנדר אוי יא, לפעל הנדר אוי שלמים לה' שטייט אין פסוק. סלקא דעתך אמינא הני מילי היכא דמייתי שתי עולות. חדא בנדר וחדא בנדבה, אי נמי שני שלמים חדא בנדר בנדבה. אבל היכא דקא מייתי שתי עולות בנדר, ושתי עולות בנדבה, אי נמי שני שלמים בנדר, ושני שלמים בנדבה. שם עולה אחת ושם נדר אחת, ותיזכי בנסכים דחד קא משמע לן. so מ'גייט דא בהדרגה, זעסט מ'בויט א בנין דא. ניין. פריער האב איך געזאגט צוויי עולות, איינס בנדר איינס בנדבה. יא, די דרגה איז דא אזוי. ערשט האט מען געזאגט, ניין, ניין, focus א מינוט. ערשט האט מען געזאגט אז איך וואלט געמיינט צוויי נדרים. יא, אויב איך ברענג צוויי קרבנות בנדר. איינס א עולה איינס א שלמים. א שם נדר אחת היא, זאג איך ניין, שם נדר איז נישט אחת. meaning אפילו שם נדר אחת נאך אלץ דארף יעדער עקסטער. האב איך געזאגט okay, אפשר די ווארט איז נישט די שם נדר, אפשר איז די שם קרבן. אז צוויי עולות, איינס בנדר, איינס, איינס, איינס בנדר איינס בנדבה, זאג איך ניין, נישט די שם קרבן. וואס איז אויב דו האסט ביידע, סיי שם נדר סיי שם קרבן, דאס מיינט איך האב צוויי עולות בנדר. צוויי שלמים ונדבה, איז דעמאלטס וואלסטו געמיינט okay דאס איז דאס איז איין קרבן, יא עס איז איין קרבן נאר אין צוויי units, זאגסט ניין יעדע unit דארף באזונדער. לאמיר זאגן דארט איך בין איינער מלאך דו מיינסט שתי עולות חדא בנדר וחדא בנדבה, אי נמי שני שלמים חדא בנדר וחדא בנדבה, אבל היכא דקא מייתי שתי עולות בנדר ושתי עולות בנדבה, אי נמי שני שלמים בנדר ושני שלמים בנדבה, שם עולה אחד ושם נדר אחד, ותזכי בנסכים דחד קא משמע לן נישט. ורבי יאשיה, האי מן הבקר מן הצאן למה לי. וואס איז די אוי? יא. וואס איז די מן הבקר או מן הצאן? סלקא דעתך אמינא הני מילי בתרי מיני, אבל בחד מיני תזכי בנסכים דחד קא משמע לן. okay. איז דארף ער האבן נאך א עולה חלק. ככה תעשה לאחד למה לי, סלקא דעתך אמינא הני מילי בזה אחר זה, בזה אחר תזכי בנסכים דחד. נאך א עיקר נאך א ככה וואס זאגט אז אפילו ווען דו ברענגסט עס בבת אחת אפילו דו מאכסט ביידע קרבנות די זעלבע צייט אבער נישט בזה אחר זה איז נאך אלץ דארף מען האבן נסכים באזונדער פאר יעדעם איינעם. beautiful. איז ביז יעצט האט מען גע cover ט עולה, שלמים, תודה. וואס זענען בא בנדר און בנדבה, און אפילו בכף ברגל, אז די אלע דארפן האבן נסכים, נישט קיין חילוק צו ס'איז א באזונדערע שם קרבן, בשם נדר, נדבה, נישט קיין נפקא מינה, יהיה מה שיהיה, בזה אחר זה, בבת אחת, ס'איז נישט קיין נפקא מינה וואס די מעשה איז, חוץ מן העוף, נישט א עוף, אבער א בהמה, א זבח, איז א זבח וואס איז בא בנדר ונדבה, אדער ס'איז בא בכף ברגל, אין יעדן instance possible דארף מען האבן אויף יעדע בהמה עקסטער נסכים. beautiful. יעצט גייען מיר צו די, האבן מיר געזאגט אזוי, אז אז קרבנות, מען האט אויך געזען דא אין די process, אז קרבנות חובה, קרבנות, נישט קרבנות חובה, קרבנות וואס זענען נישט בא בנדר ונדבה, דאס מיינט א חטאת, און א אשם, און א בכור והמעשה והפסח, זיי דארפן נישט קיין נסכים. יעצט, חוץ פון א חטאת און אשם פון א מצורע. אז דאס דארף יא נסכים. זאגט די גמרא, מנא הני מילי תנו רבנן בשלושה עשרונים עולת מנחה במנחה הבאה מהזבח הכתוב מדבר. יא דא רעדט מען פון די קרבנות פון א מצורע, די וואכעדיגע פרשה. וביום השמיני יקח שני כבשים תמימים, איך מיין מען ליינט ביידע די וואך, ניין? לכאורה, פארוואס זאל מען נישט ליינען ביידע די וואך? יא מען ליינט ביידע, לכאורה ליינט מען ביידע די וואך. איז איז אזוי, איז שלשה עשרונים סולת מנחה במנחה הבאה מהזבח, מען רעדט נישט פון א plain ע מנחה, מען רעדט פון א מנחה הבאה מהזבח כלומר נסכים. אתה אומר מנחה הבאה מהזבח אינו, אלא במנחה הבאה בפני עצמה. אפשר דארף ער ברענגען א מנחה בפני עצמה, כשהוא אומר, והעלה הכהן את העולה ואת המנחה, הוי אומר מנחה הבאה מהזבח, על מרכזו מדבר. ווייל דו זעהסט אז די כהן ברענגט די עולה מיט די מנחה, ער ברענגט ביידע צוזאמען, און ממילא מען זעט אז די מנחה איז די מנחה וואס איז part פון די זבח, א מנחה וואס איז part פון די זבח דהיינו א נסכים. זאגט מיר ועדיין אני יודע אם טעונין נסכים אם לאו, תלמוד לומר ויין לנסך, רביעית ההין תעשה על העולה, אוי. לזבח לכבש האחד. עולה זו עולת מצורע. זבח זו חטאת מצורע. עולה זבח זו אשם מצורע. זעהסט אז ס'שטייט אז ער דארף האבן נסכים, יין לנצח רביעית ההין, זעהסטו אז ער דארף האבן נסכים, האט א מנחה הבאה מהזבח דאס מיינט נסכים, און ממילא האט ער האט ער די גאנצע package ביי אלע דריי פון זיינע קרבנות, עולה, עולה, און אוי מיט זבח, דאס cover ט אלעס, ותיפוק ליה תרוייהו מזבח, דאמר מר חטאת ואשם מנין תלמוד לומר מזבח, והני מילי היכא דתרוייהו כי הדדי נינהו, אבל היכא דאשם להכשיר וחטאת לכפר בעינן תרי קראי. אין א אנדערע instance קענסטו זאגן אז אשם און חטאת זענען ביידע בכלל זבח, ווייל זיי ביידע קומען פאר די זעלבע סיבה לכפר, אבער דא אז די חטאת איז בא לכפר און די אשם איז בא לטהר איז דאס א אנדערע מעשה. ממילא איז בא להכשיר, איז יא דאס איז איז קען עסן קדשים און אלע אלע די זאכן, ממילא היות די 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 חטאת מיט די אשם קומען פון צוויי אנדערע סיבות, קען מען זיי נישט אלע אריינפיילן אין איין זבח. okay. זבח זו חטאת מצורע. אזוי האבן מיר געזען א האלבע second צוריק. ואימא זו חטאת ואשם דנזיר. אפשר רעדט דער זבח בכלל נישט פון מצורע, אפשר נאר די עולה פון א מצורע דארף האבן א נסכים, און דער זבח איז רעדט פון די חטאת ואשם פון א נזיר, און מען רעדט דארט זאגט דאך דתניא. ומנחתו ונסכיהם בעולתו, ווי רעדט מען דא פון די נזיר לכאורה? יא? יא, מען רעדט פון די נזיר, פון אז ער האט מנחות און ער האט נסכים, בעולתו ושלמיו הכתוב מדבר, אתה אומר בעולתו ושלמיו או אינו אלא פון די חטאת, אז די חטאת פון א נזיר דארף האבן נסכים, תלמוד לומר ואת האיל יעשה זבח שלמים, ומנחתו ונסכו, איל בכלל היה ולמה יצא, ער איז דאך בכלל די קרבנות פון די נזיר, להקיש אליו מה איל מיוחד בא בנדר ונדבה, אף כל בא בנדר ונדבה, ממילא די חטאת פון א נזיר דארף להדיא נישט האבן קיין נסכים. און עולה זו עולת מצורע, ואימא זו עולת יולדת, אז די עולה פון א יולדת זאל האבן ער זאל האבן נסכים, ניין דער פסוק רעדט, ניין דער פסוק רעדט נישט קיין ערגעץ, דער פסוק רעדט ביי נסכים. אמר אביי, עולת יולדת מספר דקרא נפקא, דתניא רבי נתן אומר, לכבש זו עולת יולדת, האחד זה אחד עשר של מעשר שקרב שלמים שלא מצינו לו בכל התורה שטפל חמור מן העיקר. גיב מיך א second. אה, די הלכה איז, איך מיין אז דאס מיינט עס, אז די הלכה איז אז ווען איינער בטעות, איינער מאכט א mistake, יא, אז מעשר, וויאזוי מאכט מען מעשר בהמה? עס גייט דאך ארויס איין בהמה אויף אמאל, און ער רופט די עלעפטע די צענטע, איז דעמאלטס די הלכה איז די צענטע איז די צענטע און די עלעפטע איז די צענטע, יא, so די עלעפטע איז בא בשלמים, אבער ער איז דאך נישט קיין מעשר, so בכור מעשר ביי פסח וואס זענען בא בחובה, זיי טאקע נישטא קיין נסכים, אבער די עלעפטע וואס האט א שם שלמים, לא יהא טפל חמור מן העיקר, אז ער איז דאך אויך בעצם א שלמים, איז אויב אזוי דארף ער יא האבן האב איך א עקסטערע לימוד דא אחד, וואס מיינט אחד? אז ער יענע אחד די odd one out, ער דארף אויך האבן נסכים. רבא אמר, איזה דבר שצריך שלושה ריבויין, הוי אומר זה מצורע. ס'דא דריי קרבנות וואס יעדער איינס א רגע. ער זאגט אזוי. רבא זאגט, איך קען עס זען אין די פסוק אליין. ווייל די פסוק קומט מרבה זיין איינער וואס ברענגט דריי קרבנות. ווער ברענגט דריי קרבנות? ווער ברענגט די דריי קרבנות? א מצורע, ווייל א נזיר ברענגט פיר, און א יולדת ברענגט צוויי, און ממילא דאס איז א דאס מוז זיין א מצורע, ממילא פון דא זעה איך אז די מצורע ברענגט נסכים. לאיל למה לי, אמר רב ששת לרבות אילו של אהרן, אז אילו של אהרן דארף אויך האבן נסכים. וואס איז דאס אילו של אהרן? איינער קען אונז ארויסהעלפן? ווער איז דער אילו של אהרן? Okay, וואס ער ברענגט יום כיפור אז ער דארף האבן נסכים. Okay, איז זיין אייגענע איל, איז איל של אהרן, איל של אהרן במועדיכם נפקא. יא, לכאורה איז במועדיכם, ס'איז א קרבן וואס איז קרבן חובה וואס איז בא ברגל, איז ער יא, איז מועדיכם. וסלקא דעתך אמינא הני מילי דציבור, אבל דיחיד לא. Okay, ומאי שנא מעולת יולדת? פארוואס ציבור? מען האט דאך געזאגט אז די אז די, כ'פארשטיי נישט, מועדיכם האט מען דאך ארויסגעלערנט, אונז האבן דאך ארויסגעלערנט די עולת ראיה, די שלמי חגיגה האבן מיר דאך ארויסגעלערנט פון פון די מועדיכם, ווי קען זיין א הוה אמינא אז מען רעדט נישט פון פון קרבנות פון קרבנות יחיד? ניין אבער דאס איז א קרבן חובה הבא ברגל. נו אזוי ווי אזוי ווי אזוי ווי. נאכאמאל ס'איז א קרבן יחיד אזוי ווי עולת ראיה. לאמיך אפ א יולדת, יולדת לאז ווארטן אן די זייט. איך רעד פון אונז האמיר געהאט מועדיכם. איך קען נישט ליינען די גמרא אפילו. יולדת אויכעט, אבער לאז יולדת, אן די יולדת. ער זאל נישט פרעגן וואס איך בין ברוגז וואס ער פרעגט אנדערש יולדת. מועדיכם האבן געזאגט אז ער רעדט פון א קרבן יחיד הבא ברגל. נו. So דו פרעגסט אויף די גאנצע מועדיכם? אה, יעצט פרעגסטו עפעס אנדערש. זאגסטו אז איינמאל מ'האט מרבה געווען א יולדת, so פרעגסט נישט אויף אילו של אהרן יעצט. יעצט פרעגסטו אויף די גאנצע מועדיכם. פארוואס דארף איך האבן מועדיכם? אה, okay, איך הער. יעצט פרעגסטו א גוטע קשיא. פארוואס דארפסטו האבן מועדיכם? לכאורה איך וואלט עס געוואוסט. אזוי ווי יולדת, okay. Okay. די גמרא, אמר רב ששת לרבות אילו של אהרן, אילו של אהרן מועדיכם נפקא, זאגט זאגט אז מנהלים מיין ציבור, יאך די, און אמר רב ששת לרבות די, זאגט אז מנהלים מיין דבר שאין קביעת הזמן, אפשר א ילד איז קביעת הזמן, אבל דבר שקביעת הזמן המלא, קא משמע לן מועדיכם, אז אז א קרבן חובה הבא ברגל, למשל אילו של אהרן, אדער שלמי חגיגה, עולת ראיה, אלע די וואס זענען קביעת הזמן, אויכעט איז איז דארף האבן נסכים. אוי לאיל למה לי, לרבות את הפלגס. יא פלגס, ווער איז ער? ער איז דער דרייצן חדשים'דיגער בחור. ער איז דער וואס איז נישט אהין נישט אהער. יא, ער איז נאכנישט אן adult. יא, איז י ג חדשים, און ממילא ער איז שוין נישט קיין כבש און ער איז נאכנישט קיין איל. Okay. איז פיין, איז ער, אויב מען ברענגט אים אלס א קרבן, איז דעמאלטס איז האט ער אויך נסכים. זאג מיר אן, איך רבי יוחנן דאמר בריה דתנן הקריבו מביא עליו נזקי איל ואינו עולה לו מזבחו. Okay? זאגט ער, אויב איינער האט געזאגט ער גייט ברענגען א איל, און ער ברענגט א פלגס, איז זאגט רבי יוחנן אז די קרבן איז א גוטע קרבן, אבער ער דארף ברענגען נאך, ער דארף ברענגען א איל. Okay. Meaning, אויב ער האט געזאגט ער גייט ברענגען א קרבן, ער האט נישט געזאגט ער גייט ברענגען א איל, ער האט לאמיר זאגן ער האט געזאגט ער גייט ברענגען א שלמים. יא, לאמיר זאגן ער האט געזאגט ער גייט ברענגען א שלמים. און ער האט געברענגט, קען ער ברענגען אדער א כבש, און ער קען ברענגען א איל, ער קען ברענגען אנדערע אויכעט. אבער אויב ער ברענגט דעם monkey אין די middle, איז די קרבן איז א גוטע קרבן, ער האט די נסכים פון א איל, אבער. דו דארפסט ברענגען א נארמאלע קרבן. איינער מיט א קלארע identity. דו קענסט נישט ברענגען איינער מיט א צופליקטע identity. Okay. זאגט די גמרא, אבער למעשה איז, אבער על כל פנים לויט רבי יוחנן האט ער טאקע נסכים. אלא בר פדא דאמר מייתא ומתנא דספיקא היא איצטריך קרא לרבויי ספיקא. ער איז נישט קיין ספק. ער איז נישט קיין ספק. פשט אזוי, די שאלה דא איז, איז ער איז ער א בריה בפני עצמו, אדער אדער איז ער א ספק? פשט אזוי, איז ער אדער אדער, אדער איז ער א דריטע זאך? Meaning, נעם, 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 נעם א, נעם א בר מצוה בחור. יא, דאס איז בעצם די שאלה פון יעדע בר מצוה בחור. מען קען נאך נישט רעדן מיט אים אינגאנצן. אבער ער איז שוין נישט, ער איז, וואס איז ער? איז עס א ספק? איך ווייס נישט, אבער ער איז אדער דא אדער דארט. אדער ניין, איז דא א נייע גדר פון א פגר'ישע stage, און מען ווארט פון ער קומט ביז ער גייט, יא? דאס איז די שאלה דא. איז עס איז עס א זאך בפני עצמו, אדער איך ווייס נישט אבער די אייבערשטער ווייסט. יעצט זאגט די גמרא, אויב אויב איז אזוי, אויב דו האלסט א בריה בפני עצמו, פיין, איז איך ווייס אין די תורה אז א כבש דארף האבן נסכים און א איל דארף האבן נסכים, אבער איך ווייס נאך נישט אז די דריטע בריה דארף האבן א נסכים. זאגט די גמרא, איז דא א פסוק לויט רבי יוחנן אז די בריה בפני עצמו דארף האבן נסכים. אבער לויט בר פדא וואס בר פדא האלט ער איז אדער אדער, דארף ער anyway האבן נסכים. ווייל ער איז אדער אדער. ס'איז נאר דא איינע פון די צוויי options. יעצט איך ווייס טאקע נישט אבער די אייבערשטער ווייסט וועלכע. ממילא איז פשוט אז דארף האבן נסכים. ווייל צו ס'איז א כבש דארף האבן נסכים צו ס'איז א איל דארף האבן נסכים. און ער נאר איינע פון די צוויי זאכן און ביידע דארף האבן נסכים. זאגט גמרא דארף איך קיין מקור. יא. גמרא קשיא. ככה יעשה לשור האחד או לאיל האחד או לשה בכבשים או בעזים. לשור האחד מה תלמוד לומר? לפי שמצינו שחילק הכתוב בין נסכי איל לנסכי כבש. יכול מחלק בין נסכי פר לנסכי איל. יא, אזוי ווי ביי א עגל, I'm sorry. אזוי ווי ביי א בהמה דקה. די תורה מחלק צווישן אן adult און א און א און א און א און א און א junior, איז אזוי אויכעט וואלסטו מחלק געווען ביי בהמה גסה, כמה תלמוד לומר לשור האחד, או לאיל מה תלמוד לומר, לפי שמצינו שחילק בין נסכי בן שנה לנסכי בן שתיים, יכול לחלק בין נסכי בן שתיים לנסכי בן שלוש, תלמוד לומר או לאיל האחד, יא ווייל בן שנה איז א כבש, בן שניים איז א איל, יעצט אבער א איל איז סיי בן שניים סיי בן שלוש, איז זאגט די גמרא, נו, אזוי ווי זעסט די ערשטע און צווייטע יאר איז מען מחלק, אפשר צווייטע און דריטע יאר איז מען אויך מחלק. ניין, איינמאל איז א איל האט ער די זעלבע זאך. או לשה בכבשים מה תלמוד לומר לפי שמצינו שחילק הכתוב בין נסכי כבש לנסכי איל, יכול לחלק בין נסכי כבשה לנסכי רחלה. כ'וועל דיר זאגן די אמת, ביז יעצט האב איך געמיינט אז א כבשה און א רחלה איז די זעלבע זאך. וואס איז א כבשה און וואס איז א רחלה? און וואס איז א כבשה? אויך. אה, זאגט ער ניין. א כבשה, א כשבה איז א בשנתה, און א רחלה, אה זייער אינטערעסאנט, אז די חילוק איז א רחלה איז שוין א מאמע, וואס קען האבן א baby, דאס איז א רחלה. So, זייער אינטערעסאנט. So basically די חילוק צווישן א יאר און צוויי יאר דאס איז נאר ביי males, ביי females האבן זיי די זעלבע. תלמוד לומר או לשה בכשבים. או בעזים מה תלמוד לומר לפי שמצינו שחילק הכתוב בין נסכי כבש לנסכי איל יכול לחלק בין נסכי גדי לנסכי שעיר אויכעט א יאר און צוויי יאר. תלמוד לומר או בעזים אלע goats האבן די זעלבע. אמר רב פפא בדק לה רבא נסכי רחלה בכמה. רבא האט אונז פארהערט. רבא האט אונז פארהערט אין ישיבה, אזוי זאגט רב פפא, שטעל דיך פאר, מורא'דיג. Anyway, יא רב פפא איז דאך פון די גרויסע תלמידים פון רבא. איז רבא האט פארהערט, האט רבא געפרעגט, נסכי רחלה בכמה. וואס זענען די נסכים? וויפיל וויין דארף מען געבן? און פארוואס? ווייל רבא האט אונז געוואלט פארהערן צו אונז גיימער מחלק זיין צווישן א רחלה און א כשבה, יא? יא ווייל אונז ווייס מיר אז אפילו א איל האט אנדערע נסכים פון א פון א שה, פון א פון א כבש, דאס איז נאר א איל מיט א כבש, אבער רחל, רחל איז איל'ס ווייב, איז רחל, רחל און כשבה האבן די זעלבע. דאס האבן מיר דאך געלערנט א second צוריק. איז רבא האט אונז פארהערט, ופשיטא ליה ממתניתין. און מ'האט אים צוריק געענטפערט פון די משנה, גדי משמש נזקי צאן של גדולים ושל קטנים, של זכרים ושל נקבות, חוץ משל אילים. אז די גדי איז געווען די נסכים וואס מען געבט פאר א, ס'איז א אפענע משנה, די נסכים וואס מען געבט פאר א קליינע בהמה דקה, איז דאס איז די נסכים, און ס'שטייט אין די משנה אז די נסכים package, דאס אויב דו האסט, די משנה דארט רעדט אז מען האט געקויפט vouchers, בית המקדש, ווען דו דארפסט ברענגען נסכים ווי ווייסטו וואס צו ברענגען, דו ווייסט דאך גארנישט, און דו קומסט נישט מיט געלט, בית המקדש, דו קומסט אין בית המקדש מיט געלט, דו האסט מעשר געלט, צו דו האסט יא, אדער, ניין ניין ניין, שוין נישט נישט די markup, אבער זיי האבן די package גרייט פאר דיך, פשט איז דו איז דו גייסט צו איינעם, פלוני האט א נאמען אין די משנה וואס איז על החותמות, אפשר פסחי איך געדענק שוין נישט, ער איז אין טשארדזש פון די חותמות, און ער גיבט דיך א חותם, ער גיבט דיך א voucher, און די voucher שטייט גדי, איז די גדי, דו האסט באקומען די voucher וואס שטייט גדי, פאר וועלכע קרבן? צאן, גדולים קטנים של זכרים של נקבות, חוץ משל אילים. so יעדע צאן וואס איז נישט קיין איל, דאס מיינט א יונגע male אדער א female of any age פון צאן, האסטו באקומען די גדי. זעה דא, זעסטו דא בפירוש אז רך אילים האט די זעלבע נסכים ווי any age, און רב פפא האט געפעסט די פארהער. ושלום.